Ke onke ke emave latsintsekako, lofaka ekhatsi wona ke emave ayo ke inhlangano ye-ASECA, kufuna ke atsatse ke tinyatselo leticatsa kwenta ke siciniseko sokuthi ke ayalwa nako kugucuka kwesimo setulu uma ngabe ke afisile kubona ke iminotfo yabo kungileyo ke lesimeme. Endzabeni temsakato channel eMaswati, ngingelwi Carlos kusezulwini. Kanti-ke emaSwati lamahle, asithathe litfuba lekucolisa-ke bonjinela bambe basabhekene nje nenkinga lencane. Ngethemba-ke seyilungisekile. Kanti-ke leyo indzaba lesiphuma kiyo bekungiyo-ke yemhlangano we-tent retreat-ke longeneleke lisuku lwesibili namuhla. Emalunga-ke ephalamende kanye-ke netimbunga letehlukahlukene chamuka-ke emaveni lehlukahlukene emhlabeni betikadze-ke tikhulumisa tindzaba-ke te-green economy. Kuthiwa-ke le ndzaba ye-green economy-ke ingathuthukisa-ke umnotfo-ke wayo i-Afrika nonkana. Kanti-ke emaSwati lamahle, sitawuchubeka-ke nato-ke tindzaba tetfu. Ikomishana lebuke tekucudzelana eveni kanye nenkapani lebuke emazinga emphahla kuleli bente-ke budlelwane bekusayina luhlaka letekusebenzisana ngenhloso-ke yekuphakamisa lizinga letekutsengiselana kanye nekusebentisana kanye futsi-ke nekuvikela-ke kucudzelana eveni laseSwatini. Umbiko uyalandzela. Eswatini Competitions Commission kanye ne-Eswatini Standards Authority bebabambe umhlangano lapha e-Mountain Inn, basayina sivumelwano sekuthi bakhone kusebentisana kangcono kutsi batovikela umtsengi kute yonke imikhicito levelako eSwatini ihlangabetane nemazinga lalungile lahambelana nemtsetfo welive. Kulolu suku lwanamuhla sihlangene kutosayina luhlaka lwekusebentisana emkhatsisini waletinkampani totimbili tahulumende letihlose kuphakamisa lizinga lekusebentisana ukuze kufezeke tinjongo telive. Inkomishana lebuke kucudzelana eSwatini isebenta kukhutsata kanye nekuvikela kucudzelana eveni kanye nekuvikela emalungelo ebathengi. Njengoba sive sati, kucudzelana kanye nekuvikeleka kwemalungelo ebathengi kuyathelelana, ikakhulu ngoba kucudzelana kwenta emabhizinisi asebentise tindlela letinsha tebuchwephesha kuze akhone kucudzelana ngalokusezingeni lelisetulu. Loku kwenta batsengi bakhone kutfola impahla kanye nelusito lolusezingeni lolusetulu ngemanani laphansi. Singuyinye-ke yetinhlangano tahulumende letibuke tindzaba te-quality. Sikhandze natsi sifanele kokuthi singalwakha luhla lwekusebenzisana nayo i-commission, ngobe sibonile kokuthi emveni tikhona tindzaba letitsintsa emakhastoma noma letitsintsa umthengi letitselelanako noma letidzinga kokuthi tihlolwe nguletinkampani totimbili. Kungako kumbe namuhla siteke kutawu finalize noma sitawuphetha lendzaba yokuthi sitawube sesisebenzisana njani. Lesikuphethako ke kumbe ngilokusayina, kepha lo msebenzi wona ngikhani ukucala lona ukuthi sitawusebenzisana njani. Lobikela i-channel eMaswati ngibanzile Nhlengetfwa kanye naphiwo kuhle Dlamini. Litiko letemphilo libambisene neGeorgetown University basungule i-Find program lebuke kutfola nekwelapha bantfu labaneligciwane le-TB kanye-ke nemkhuhlane we-COVID-19 kuleli. Umbiko uyalandzela. Litiko temphilo lisebenzisana nayo-ke inhlangano e-Georgetown University namhla-ke liphakamise lona-ke lihlelo litakwati ukuthi liphume-ke liye khona-ke esiveni emaphandleni ngenhloso yokuthi kutholakale bona-ke bantfu labanesifo sesifuba-ke sengati, kanjalo futhi nabo-ke bantfu labanemkhuhlane we-COVID-19. Kasi litiko temphilo lithi linakile ukuthi ngesikhathi-ke se-COVID-19 kwaba kuncane kunaka sona-ke lesi sifo sesifuba-ke sengati, kanti-ke nyalo kuyabonakala ukuthi baningi bantfu labanaso kulesifo sesifuba sengati, ngakho kubalulekile ukuthi sive sihlolwe lesifo phindze-ke selashwe. Live letfu lakaNgwane. Solo linenkinga nge-TB, solo letibalo te-TB tebantfu labanayo yiningi kakhulu. Kepha-ke lesikubonile sikhandzeke ukuthi kunele kufika le COVID, kwabe sekubonakala ngathi i-TB seyincane ngaloko ukuthi bese kunakwa le COVID. Kepha-ke sithite nasesithi siyabuka, sesiya analyze, sakhandza ukuthi ikhona le TB futhi isuke yathikebeteka kakhulu ngalokuthi bese ingasanakwa kangako, sekunakwa le COVID. Lolu hlelo lelu lesilwendako ke namhla le find, treat and test litasisita kakhulu ekutheni sibatfole labantfu labane TB lobe sesingasabatfoli, siphindze futhi sitfole nalaba labane COVID kanye kanye. So lokho kutasisita silivela kaNgwane ukuthi sikhulise labantfu letinombolo tebantfu labane TB lobe sesingasakhoni kubatfola, siphindze sikhulise netinombolo tebantfu labane COVID sitokhona. Dr. Samson Hayumba lochamuka kuyo-ke inhlangano ye-Georgetown University uvetile ukuthi lehlelo leli linayo-ke incola yamahamba ngendlwane kute-ke sive singatohamba sigaba lesitsi nabafuna kuhlola sona kule sifo sesifuba-ke sengati. Kanti dokotela uvetile ukuthi kwanyalo batabe basebentela kakhulu ngaphasi-ke kwenkhundla noma ngaphasi kwesifundza sakaManzini, kude-ke tinkhundla tikhetsiwe lokufaka ekhatsi yona-ke inkhundla yaseKwaluseni. The importance of this launch is sensitizing people that there is this opportunity for screening for TB and COVID at the same time, and the opportunity to be treated in the community for COVID and for TB. This project has a van, a mobile truck that moves to households, moves to communities where people do not have to pay for transport to go to health facilities, but the services are received within the community. However, those who test positive are then referred for treatment. Dr. Samson uvetile ukuthi hafu yebantfu labanaso kulesi sifo sesifuba sengati lapha-ke eveni lakaNgwane bachamuka-ke kuso sifundza sakaManzini. Endzabeni temsakato channel Emaswati, ngiGary Carlos ngisezulwini. Liphini landvunankulu Impunga Themba Nhlanganiso Masuku abelapha enshiselweni namuhla kuyofundzisa kabanti ngemililo yemahlathi. Wakhutsata esiveni kwekutsi sichubeke kugwema kushisa kwawo-ke emahlathi. Umbiko uyalandzela. Liphini landvunankulu Impunga Themba Nhlanganiso Masuku lihlanganyele nesive saseshiselweni eMpangweni ngaphasi kwenkundla yaseNshiselweni 2 lapho inkampani yemahlathi iNshiselweni Forestry Company beyiyocwayisa sive ngemililo yemahlathi. Lo mhlangano ucale ngeluhambo lebelingenelwe nguye-ke umhlonishwa DPM nalamanye emalunga ephalamende, emalunga etinkampani, tikolo kanye-ke nesive. Akhuluma kulombuthano, liphini landvunankulu libonge sive kutsi imibiko yekushiswa kwawo emahlathi seyinciphile. Yase icwayisa sive kutsi sibike tigameko tekwetshiwa kwetihlahla naleto temlilo. Unyaka welishumi solo kwacala kufucwa lo msebenzi wokuthi bantu abasushisa tihlahla, bantu abasushisa tikhotha, ngoba imithelela yaloko mibi kakhulu. Kulahleka umsebenzi, imisebenzi, kulahleka impilo, kulimala umnotho welive. Lesinawukhulile umnotho, sithole umthelo, siphathelise, sibese sakha imigwaco, sakha tibhedlela, sakha tikolo, sifundisa abantwana e-university, sifundisa abantwana free primary education. Kungako ukuthi sonke umlayeto lenginawo nje wokucala ngokuthi sonke asithathe isinqumo namhla ukuthi live lingafi ngawe. Angathi nje akusiwa la Shiselweni nangitanga itolo ngikhanze sekuyabuyabuya lapha bonyanyane lemthwadlwana yaletinkuni lesasithi atifuneki setiyabuya. Ucala kancane-ke lo monakalo, umuntu oganga uyabuka ukuthi nakwathi akwenziwa lokhu, abuke ukuthi nangaveta kancane tinkuni tibe ngu-4 tibekela azetayele lamehlo nasolo wendlula lapha, ngisho sekuwumthwalo solweni acishe basuka kubuyise tonke. Siyacela-ke lapho ukuthi awu asichubeke. Kanti-ke emaSwati lamahle, libandla lelikhetfo nemincele soloku liyachubeka-ke lifundzisa-ke ngayo-ke likhetfo lawo-ke umnyaka wa-2023 kantsi-ke kunembiko. Libandla lelikhetfo nemincele yetinkundla i-Elections and Boundaries Commission EBC latisa sive kulemiphakatsi phasi kwaletinkundla letilandzelako kutsi sibe yincenye yemhlangano yekufundzisa ngelukhetfo. NgeMgcibelo 13 May 2023 esifundzeni sakaHhohho inkundla yase-Piggs Peak umphakatsi waseNsangwini. Sikhatsi sekucala kwemhlangano ngu-10 ekuseni. Labasha labakhubatekile bomake nabobabe bangasali kulomhlangano baphindze balungise kubhalisela lukhetfo ngekuphatsisa tigcebhezane tebuve National IDs. Simemetelo sikhishwa ngusihlalo welibandla umntfwanenkosi Mhlabuhlangene Dlamini. Lobikako nguPhukuhle wakaDlamini ngisembabane. Tsenga noma ngisiphi salama-spices etitolo letinale mibhalo utibeke etfubeni lekuwina 500 emalangeni. Tsenga kusukela ku-30 emalangeni kuya etulu bese utfumela i-unique code ku-7805 3201 ungenele lo mncintiswano. Lo mncintiswano lona usetitolo letikhethekile. Asemukele labo labasandza kuvula umsakato wabo kantsi-ke solo sikito tindzaba. Sekube nekusongelana endzaweni yalapha eLudzidzini loludzala ngetindzaba-ke temhlaba. Gogo Motha utsi itawulala ibonene kulabo labangafuni kusuka kulomhlaba wakhe ngoba-ke lendzaba seyivele-ke itekwa nguye-ke. Laba lefake ekhatsi yena Dora wakaDlamini naye lapha yena Qiniso wakaDlamini. Dora wakaDlamini ukhala ngekukuthi lapha noma ke kukhona lokungahambanga kahle ngesikhathi itekwa lendzaba yakhe kaNdaba Zabantu. Uthi Ndaba Zabantu wathatha lisayidi waze washo ukuthi mangabe ungenamali usuke indzaba yakho ayitekeki kahle. Kanti ke ngakulunye hlangothi gogo uthi indzawo yakhe le awuyile wawuvuna futhi ke usetawuchubeka alime. Uthi indvuna babemphatha kahle soloku ihleleli lendzaba akayilandzeleli. Wathi thikade angihambe ngiyosusa umkhukhu bese ngiyahamba ngiyawuhlangana nebantu abenkosi endlunkulu kaZombodze. Soloku-ke abangibidi. Manje-ke ngiyamangala lokuthi mbambambamba thikade bekade ini lokokuthi leya ndzawo leya ngeyami la lathi kiyo ngihlukubeta abantu abajwabu najwabu. Siva ungathi bowulimile lapha wente njani? Ngivunile kodwa leli gede lengilivalako mina bayalivula labantu abajwabu balivule ngenkhani kutongena tinkhomo tidle lokudla kwami. Sengivunile ngikuvune kumanti ngoba vele leli gede alisavalwa. Akafuni lo mfana kuyawungena kuleli elinye ligede lesibili. Sagcina ungathi bathi tekufuneka kubitwe abantu babenkosi nabe senenda njani kulolo hlangothi uthini indvuna? Solo ayibabidi ayisibidi. So ucabangani kona ngalendzaba ucabanga kuyeni kwenta njani? Noma sengicabanga nje kufuna lo ngangimikise enkosini sale ngiyawuthi gicita khona kokuthi nayi indvuna mphatha kahle ayifuni kunginaka etimphilweni tami ngoba mphatha kahle wati kahle ukuthi leya ndzawo leya yami kodwa nje ngokuthi kunebantu lebanemali lebamdizelako akafuni ukuyikhuluma le ndzaba yami uyayinyathela. Sieva ungathi uthi usetawubuyela futhi uyolima Angitawulima mntwanami kulima ke ngitawulima ngamane ngifele khona lapha emhlabeni wami. Utawungenaphi? Ngitawumane ngihwabule leli gede leli lelivulwako nangilimile kutongena tinkhomo. Ngitawungena kilo leli gede. Uyolima vele. Ngiyawulima ke lokulima. Funa ngifele khona lapha. Ngize ngibonakale ukuthi uyangemuka lo jwabu namphatha kahle banaqiniso nathikati naye usekhaya. Wathi thikati na unganamali vele into takho athambi kahle. Kanti ke ndaba zabantu akamanzini babethamsanqa kathikati uyiphendvulile indzaba wathi gogo akayekele kukhuluma emanga akakhulume phela lokhu akhulunywa ngesikhathi kutekwa le ndzaba. Cha wena kunene le ndzaba yaseLithisi noludzala angiyitekanga. Ngihamba nje ngawubuka lapha kukhala khona. Ngase ngibuta kunduna lo mphathwa kahle ngithi wena kunene ngifica umkhukhu uyawadi na? Wathi umphathwa kahle akawadi ngathi mina cha wena kunene make Mosa ngicela ususe lo mkhukhu bese uya kaZombode iyotekwa le ndzaba. Mina ngibheke make Mosa asho nje ukuthi sengibuya kaZombode mphatha kahle akayiteki into babili ukuthi abayiteki kwente njani. Ngabe besikhuluma kuphi ematshwaleni ngoba phela besehhovisi. Libandla lonke ama officers engiteka nawo tindzaba. Namanje mangaqhamuka ama emotes angimadi. Ngamgcina ngaleyo langa. Indzaba yemali masukhuluma amaphosiso ekunene ngoba indzaba yemali nje angiyathi ukukhuluma mina bengithi mhlawumbe utawutokusho ukuthi libandla lakaZomboda lifuna ukuyiteka. Uma tangitshela ngithi imali angathi ukuthi imali ingenaphi imali yenza ngoba ngayiteka nokuyiteka ngayi-advise ukuthi ayibuyele emphakathini. Kanti ke gogo uthi solo kumile phela umele kokuthi kubitwe abantu benkosi badodekiswa kuyitotekwa lena ndzaba kodwa ke solo kude lokwentekako. Indzaba Channel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngikumathapha. Umnumzane Jacob Shabangu uthi imisebenzi yetandla iyawuthuthukisa umnotfo welive iphindze futhi inikete bantfwana ke bemaswati ematfuba ekutjengisa emakhono abo. Ukusho lokhu ngesikhatsi likolishi ke leyenta ke yona imisebenzi yetandla ideke imikhicito leyentiwe bantfwana besikolo lapha eZulwini. Le-National Handicraft Training Centre lelingephansi kwelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana litsetse litfuba lekuhamba liyokhombisa emakhono lentiwa bantfwana labafundza kuleli kolishi kulamalanga emhlangano lomkhulu wetimbunga kanye nemalunga ephalamende lachamuka etindzaweni letahlukahlukile emhlabeni lochubekako kulamalanga lapha eRoyal Swazi Hotel. Muka kuleli kolishi umnumzane Jacob Shabangu uvetile kwekutsi lemisebenti yetandla iyawuthuthukisa umnotfo welive. Okay, namhla sitokwenta i-exhibition. Yemakhono lentiwa le esikolweni, lasikolweni ezulwini la entiwa ngema-students, yes. Sitomaketha lesikolwa kutsi babone bantu, sibone sive kutsi sentani lapha ezulwini, ngoba lesikolwa lento letentiwa ngilaba ngilama-students egcineni kwakhona kuphakamisa umnotfo welive, yes, baphume bawutisebenta, yes. Ungasichazela lesikolo simukele abantwana labanjani, ukuthi senta ini? Lesikolo sinetinhlangothi letimbili. Kunema craft courses lapho sathi nje umsebenzi wetandla, bafundzela umsebenzi wetandla. Phindze kube ne vocational khona lapha esikolweni, yes. Lapha kulama craft courses ikakhulu umfana nje siyamthatha noma akaqedze esikolweni, nalokho athi ugcine ka standard 5, form 1 nje, kuyaphasi kuyetulu, uyakhona kungena. Shabangu uvetile kwekutsi bona njengelikolishi abakhetsi kakhulu iminyaka, kepha bafuna bantfu lasebaneminyaka lengu-18 kuya etulu. Waveta nekutsi incumbi yebafundzi labafundze lapha kuleli kolishi bayakhona kutivulela emabhizinisi abo uma sebaphotfulile kulesa sikolwa. Umsebenzi wetandla inzuzo mkhulu kakhulu lowentako, kune impact lenkhulu even ngoba nasibuka nje lokude imisebenzi bayakhona lesibafundzisile nje incumbi lapha, bavula emabhizinisi, phinde siyaba encourage ukuthi bente tinhlangano, then bayakhona kusebenta bakhicite, phindze futhi bacashele abanye amabhizinisi nabo. Lobikako etindzabeni ngiphukuhle wakaDlamini, ngisezulwini. Kanti-ke sitawungena kito tindzaba tangephandle kwakuleli. Mbasada welive leMelika utsi unekusola kwekutsi live leNingizimu Afrika linekusebenzisana nelive lemaRussia-ke ngekutsengiselana tibhamu. Ruben Brigety utsi-ke kwabakhona tibhamu letalayishwa-ke ngemkhumbi lebekadze uya eveni leRussia usuka eNingizimu Afrika kulomnyaka lophelile. Umbiko uyalandzela. Mbasada welive leMelika ekhatsi eveni leNingizimu Afrika Ruben Brigety uvele phambi kwelive wavusa indzaba latsi yenteka kulomnyaka lophelile, wacinisela kutsi live leNingizimu Afrika libonakele likhweta tibhamu emkhunjini lowaseke sowubheka eRussia. The arming of Russia by South Africa with the vessel that landed in Simonstown is fundamentally unacceptable. We are confident that weapons were loaded onto that vessel, and I would bet my life on the accuracy of that assertion. Mbasada welive le-Amerika babe Brigety utsi unesiciniseko kuloku ke lakukhulumako. Uphindze wachaza kutsi akatami ke kuhlufula budlelwane emkhatsini kwalamave, kepha-ke kuye live leNingizimu Afrika libonakala ngatsi selikhetse lisayidi emphini leyenteka emkhatsini kweRussia ne-Ukraine. Our officials reiterated our respect for South Africa's policy of neutrality and non-alignment in international affairs. And yet they noted a series of issues which suggest that in practice, the government of South Africa is in fact not non-aligned. Amongst the things that we noted were the docking of the Russian cargo ship Lady R in Simonstown between December 6th and December 8th, 2022, which we are confident uploaded weapons, ammunition onto that vessel in Simonstown as it made its way back to Russia. Africa is free to choose. its diplomatic and economic partners however it chooses. Said this matter best be left where it is, and then the answer is that the matter is being looked into. Thank you very much. Lobika kwendzabeni te-channel yemaSwati nginguWezile Khanya ngisengoyoyo. Singatiphetsi ke Maswati lamahle, sitawuphindze sibuke tihloko tato letihambe phambili. Liphini landvunankhulu Imphunga Themba Nhlanganiso Masuku abelapha enshiselweni namuhla ke kuyofundzisa kabanti ngemililo yemahlatsi. Wakhutsata ke kiso sive kutsi ke sichubeke kugwema kushiswa kwawo emahlatsi. Kantsi ke umhlangano ke wayo i-ASECA Tent Retreat ungeneleke lusuku lwesibili namuhla, kantsi ke timphunga tephalamende lehlukahlukene emhlabeni ke betikadze tikhulumisa tindzaba ke te-green economy. Kantsi-ke ikomishana lebuke tekucudzelana eveni kanye nenkapani lebuke emazinga emphahla kuleli benebudlelwane ngekusayina luhlaka lekusebentisana ngenhloso yekuphakamisa lizinga lemphahla kuleli. Tingako-ke Emaswati lamahle lebenginiphatsele tona, ngiyetsemba kubukela kwenu kutawuchubeka kube kuhle etinhlelweni letitawulandzela. Nisale kahle.